вас какие-то вопросы непонятные, например, как пользоваться противозачаточными свечами. Кез ёросысь чеберлыкъя но тазалыкъя клубын туннэ юанъёслы валэктон сётэ гинеколог. Нош кылемаз пумиськизы йырси чышкисен. Вуоно ӧраз онколог лыктоз. Малпамын Ижкарысь эмчиосты но ӧтьыны. Кез ёросысь нылкышноос мылысь-кыдысь пыриськизы та клубе. Больницае опять отчы мыноно, отын очередьёс, и сыӵе вроде как проблемае мынам ӧвӧл, но юанъёсы всё равно вань. Может, со мынам но проблемае ӧвӧл, а кинлэн ке мынам, шуо, что юан сёт шуыса. Разминаемся. Раз. Перекаты, перекаты. Нош лекция бере нылъёс спорт борды кырмисько. Ольга Дерендяева Пужмезь гуртын улэ. Кезысь гурт 12 иськем. Нимысьтыз та клубе эшеныз ӵош ветло. Учкем потэ, калык кызьы посёлокын уло, гуртын номыр ӧвӧл бере. Учкем потэ, калык маин улэ, ну, аслам здоровье понна. Зэм но, тренажёръёс гуртазы ваньзылэн ӧвӧл. Но татын ваньмыз дунтэк. Толэзьлы кык пол бичасько. Ог-огенызы но эшъяськизы ини. Тросэзлэн вань ни семьязы, пиналъёссы. Но дыр спортлы одно ик шедьтоно, шуо соос. Это всё обыденно ведь соослэн. Со всё как обычно. А татын и общение новое, и укрепление здоровья, и вот кин ветлэ, кӧня адямиос. Мужикъёсы не против. Всё светло, успевают всё. Тазалыкемы ӟечгес, умойгес мед луоз, чебергес мон мед аслым пото, восьтэт мед луоз. Валамон, толэзьлы кык занятиос бере мугор трослы уз воштӥськы, но та клуб спортэн эшъяськытэ. Тросэз гуртазы но бертыса упражнениос лэсьто. Ӵукна бызьылыны кутскизы. Клуб валаны юрттэ: ас бордын ужатэк но тыршытэк чеберлык но тазалык уз вуы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.